Zongin ah a huampi takin hong diang ei, tuni mitzia zong hin, kum langcin zong hin Topa Pasian hong ompih ei, bangkim ah nuam hang ei. Thu tampi hong gen nawn kei ning ei, Pasian kammal Lai Siangtho hong sim ning. Picnic painate hong nuam ei, bangbang ahi zongin ah mailam a bel i pai zawh tak ciangin zong nupite papite zong no zong gamdan mah in a heavy theithei dong om vok, suakta takin om ni ei cih zong tha kipia ni ei, kinosuahsak ni ei. Khai le tuni in ah Pasian kammal kong teel in ah Luka lian 17 a neu 20 pan 21. Luka lian 17 a neu 20 pan 21. Khatvei Farisai mi pawlkhat in cik ciangin Pasian ukna hong tung ding ahi hiam ci-in Jesu dong uh a, Jesu in Pasian ukna pen mit tawh muh theih hi lo hi ding hi, hih lai-ah om hi, hua lai-ah om hi cih bangin kuamah in gen thei lo hi. Bang hang hiam cih leh note lakah Pasian ukna om khin zo hi, a ci hi. Halleluiah. A kikhen masate hong sim leuleu ning maw? Jesu in Farisaite in Pasian gam in cik ciangin hong tung ding hiam ci-in a dot ciangin Jesu in Pasian gam in mittang tawh kimu thei lo hi. En in, hih santakah ahi a, hua santak ahi zong kici thei kei hi. Bang hang hiam cih leh Pasian gam in note sungah om hi. Halleluiah. Tuni in ah Pasian gam in ah note sungah om hi cih pen thulu in ah nei dih hi hang ei. KJV ah tomin gen leng in ah Mate 17:21 ah, "The kingdom of God is within you." Pasian gam in nang sungah om hi, note sungah om hi, nang sungah om hi. Tuni in ah Pasian gam in kei sungah om hi ci la leuleu ni ei. Khat, nih, thum. Pasian gam in ah kei sungah om hi. Pasian gam in ah kei sungah om hi. Pasian gam in ah kei sungah om hi. I Pasian minthanna pahtawina tang ta hen. Halleluiah. Farisaite a kici pen Topa Jesu hun lai-a theihsa le zaksa mah bangin thukham zui a, Moses thukham hoihtaka zui mite, Pasian thu a kan mite a, Pasian gam in cik ciang Pasian gam hong tung ding hiam, Pasian gam koi om hiam, Pasian gam koi hong piang ding hiam ci-in amau lungkham mah bangin om laitakin ah Topa Jesu in ah tampi tak a gente kawmkal pan a tom gen mahmah in, hua santak a cih ciangin ah inn pualam, a pualam lam napi tak genna hi ve. Lam napi tak genna hi, hua santak a cih pen. Hua santak a om kici thei loin, hih lai lian a om kici thei loin, Pasian gam a kici pen nang sungah om hi, note sungah om hi. Halleluiah. Tuni-in Pasian hih tawh a mimal hong hopih ciat ta hen. Topa Jesu in ah pawlpi leitung hong phuh tak ciangin ah Mate a lian 16 a neu 18 ah, hih suang tung ka pawlpi ka lam ding ci-a Peter tawh a kihona ahih ciangin, Topa Jesu in ah hih leitung mahmah vantung nopna, vantung ki-ukna pen hih pawlpite sungah a om ngiat dia Topa Jesu in a deih ahi ve. Tua bek tham lo, nungzuite in zong tua Pasian ukna pen leitung mahmah malep ding. A pawlpi gen dendan nai kei ni ei. Khristian innkuan khat i hih leh tua vantung nopna pen i innkuan sungah zang pah ding. Nupa kawmkal tan nei nai lote bang a nupa kawmkal tu vantung ki-ukna pen tua sungah zang pah ding. Tua innkuan sungah ta 10 bang a nei leh tua innkuan sungah nu le pa le tate kawmkal tu vantung ukna pen zang pah ding. Tua pawlpi sungah zang pah ding, nuntakpih pah ding. Deih man Topa Jesu in hua santak a vantung ki-ukna Pasian gam pen om cih kigen thei lo. Hih lai lian ah zong om cih kigen thei lo. Vantung ki-ukna pen note sungah om hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua vantung ki-ukna pen ei ciatin i neih ding Topa Pasian hong deih hi. I vantung thungetna zong bang ci hiam cih leh, na gam hong piang ta hen, vantunga na deihna kicin mah bangin hih leitung zong kicingsak in. Vantunga ki-itna mah bangin, vantunga khamitna mah bangin hih leitungah a vantung i len man ciamkhol ding inah, tua vantung ki-itna pen zangkhol ding inah ei sungah om ciat ding, tu pen tu tawh nungta khawm ding Topa Jesu in hih leitung mahmah hong deih hi. Tua ahih man tu sun in ah tua vantung ki-ukna Pasian gam a kici pen nang sungah om hi ci-in Topa Jesu in ah Farisai mite kiang a genna mah bangin ah Pasian ukna pawlpi, Pasian gam pawlpi a kici in ah, a cidam pawlpi a kici in pen bang hiam cih leh, tua Pasian ukna mimal nuntakna mah ahih cianga, tua Kha Siangtho in ah tua Pasian ukna gam in mimal hong uk tak ciangin ei deihna bang a kita thei nawn lo in ah, Pasian ukna vantung gam thu in uk ahih mah bangin, Pasian ukna thu in uk ahih mah bangin ah i nuntakna zia hinpih pah dia Khristian mite Pasian hong deih in, a cidam pawlpi, a hing pawlpi a kicite pen Pasian maitang mu thei lo napi in, lawng thei nawn lo napi in ah, nungzuite le Topa Jesu kithuah bangah kithuah thei nawn lo napi in ah, Pasian maitang mu lo, lawng thei lo napi in ah, Pasian maitang en kawmsa a, leitung ci le sa vantung ki-ukna ama sungah om ahih manin ah, lawki lungsimte, leitung lungsimte nial in ah, vantung lungsim tawh, Pasian lungsim zia tawh nuntak kawmsa om in a hing pawlpi, a cidam pawlpi hi. Halleluiah. Tua cidam pawlpi in ah bang hiam cih leh, tua vantung ki-ukna om pawlpi in ah Pasian kihta kawmsa gamta kampau. Hih pen a kisam mahmah hi ei, Topa Jesu in i nuntakna mahmah zong Pasian kihta kawmsa, zahtak kawmsa nuntak kampau. Tua hi in ah tua pen vantung ki-ukna no sungah om hi. Hua lai santak, hih mun santak ah address ahi zong, a leihsa ahi zong ken hong pia thei pah keng in ah, Topa Jesu gen hi ei. Tuate hih mun santak ah, hua mun santak ah, tua lai ah om ci-in hong gen thei pah keng in ah, thu um mi khat na hih uh leh tua vantung ki-ukna nang sungah om hi. Halleluiah. Vantung ki-ukna nang sungah om hi cih pen leitung mite in ah i hehna dingin hong pau leh zong, ei vantung ki-ukna sungah omte in ah i kha neihna tawh aw, vantung gam ka sungah, vantung gam thu ka sungah om ahih manin ci-a, tua vantung gam thu i ki-uksak leh vantung gam pen ei sungah om hi. Halleluiah. Tua pen tua tawh nungta khawm dia hong deih hi. Tua ahih manin ah na gam hong piang ta hen. Vantunga na deihna, vantunga ki-ukna gam a nop mah bangin hih leitungah tua vantung ki-ukna na gam hong piang ta hen, ci-a Topa Jesu in ah nungzuite a thuhilhna sungah Mate lian 6 a neu 10 ah na gam hong piang ta hen. Vantungah na deihna kicin mah bangin hih leitungah hong kicing ta hen. Halleluiah. Ei zong tua pawlpi pen, vantung ki-ukna sungah om pawlpi pen, tua sungah a kalsuan khawm, tua hall ah, tua bus ah, tua meileng tuai ah, tua Zion tembaw ah tuang khawm vantung ki-ukna sungah om thu um mite hi hang ei. Tua hun, tua mun santak ah i omsak zo nai kei zongin ah, tua pen zuih ngeingei ding, vantung gam ki-ukna pen note sungah om ta hen. Vantung gam ki-ukna no sungah om ta hen. Note sungah om hi, ci-in ah Farisai mite kiangah Topa Jesu in a genna mah bangin ah, sawltak Paul in ah bangin hong gensuk lai hi. Philippi a lian 2 a neu 5-na, Khazih lungsim sungah om lungsim note sungah om ta hen. Ahih kei leh Khazih, note in Khazih, Jesu Khazih lungsim puakzia na nei un, ci-in ah Philippi a lian 2 a neu 5-na ah Paul in ah tua bang na gensuk hi. Tuate sungah i et tak ciangin ah vantung gam a kici pen tuni-in ah hih leitung mah zek khawm a malek khawm dia, Tapidawte i nuntakna sungah diakin Pentecostal tate, Bethel pawlpi mite tua vantung ki-ukna ahi zong vantung gam thu pen in ah i sungah zek thei a nuntakpih dia Topa Pasian hong, Topa Jesu in hong deih ahih manin, tua cidam pawlpi sung le ama phuhna pawlpi, hih suangtung ka pawlpi ka lam ding cih ciangin ah, pawlpi phuh ciangin ah, i sanggam RC te in zong, aw, Jesu phuh pawlpi pen Roman Catholic hi ei, UPC te leuleu in gen ei. Jesu pawlpi phuh pen hih suangtung ka pawlpi ka lam ding, Mate lian 16 a neu 18 a pen hih ei pawlpi lian hi ei. Tua ciang dang evangelical dangten gen leh, Pentecostal dangten gen leh, ama pawlpi ciatin la a, tu zong a hoih hi. A hiang a sit pawlpi in ah vantung gam ki-ukna pen tusun nang sungah om a, kei sungah om hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi i nuntakna Topa Jesu in ah i kilamdanna, leitung mi lawki mite tawh i kilamdan theihna pen, vantung ki-ukna pen, vantung gam thu, vantung nuntak zia, a vantung i tun nai lo, a vantung nuntak zia lei ah zek khol thei ding. Hong ciamkholsak in Topa. Bang ei ta, cidamin nipi khat sung Pasian in hong kem lai-a, tua bang piang hen nipi teng, vantung pawlpi tun mateng, tua bang piang hen nipi teng, vantung pawlpi tun mateng. Hih lai khawng bel pawlpi din dawh kisa ngei ken cin ah. Tua nan bel a luite bekin thei nin maw, mi lui zaw deuhte bekin. Cidamin nipi khat sung, nipi Sunday la, vantung pawlpi tun mateng, tua bang piang hen hih vantung pawlpi, vantung gam pawlpi tun mateng, tua vantung ki-ukna, vantung nopna, mimal sungah sawpmual bang hileh hong kihuan ding teitei a kidei ahi ve. Halleluiah. A hiang tunin ana kihuang thei lo, kihuansak thei lo a ngei. Nang na lak leh tua vantung ki-ukna nang sungah na lak leh tunin thakhat thu, thakhat thu a, kei tapidaw ka suah kum 10 tampi hi e, tampi hi e, i cih sang, a kici phial zong, tua vantung ki-ukna thakhat a nang na lak leh thakhat thu mah hong tung pah hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah vantung pawlpi tun mateng tua bang piang hen, Khazih gam ki-ukna na gam hong piang ta hen a cih Topa Jesu in ah tunin ei zong i nuntakna sungah nisimin i zat pah ding a Pasian a deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua vantung ki-ukna pen thuciam lui sungah zong hon khatin na mu in, hon khatin pen na mu thei lo in, a zuak muh ciang te bek tawh na min, hih zuak pangah vantung ki-ukna hi zong, hih zuak pangah kuamah hong mu nawn kei e. Pasian in zong hih mipite om lo a, memberte kuamah pawlpite om lo ahih ciangin ah hong mu nawn kei e ci-a, hih zuak i pangah, hih nung pangah pen vantung ki-ukna om thei lai hi napi in ah, hong kimuh loh ciangin ah pawlpite tua vantung ki-ukna pen a toi taka a kilakha thei zong na mi. I theihsa Joseph. Joseph nuntakna bangah siatna hun le a kilehbulh, pulpit tungah gen dia a kilawm kei phial zong a kigengen. Joseph pen a kibuan, numei buana thungkia di dana thu ahi hanga, na lehpai inah, Kawlgam upadi bangin na lehpai inah, nupi to takin tangval lo khat buana om ahi ve. Tua pen mading cian hi peuhmah lo ahi ve. Koici dan i pai nam maw, Kawlte in khelh leh. Tua kawmkalah Joseph in bang ci hiam cih leh, tua mawhna bup lompi in, ahi zongin amah vantung ki-ukna, vantung thu kigengen nai lo napi ni un, Topa in suak nai bek kei. A nu le a pa, a pi a pu zong kithei thei nai kei hi Joseph hun inah. Piancil 42 kim khawng, 45 kim khawng ve ama thu. Ahi zong vantung ki-ukna, vantung nuntak zia, khuasak zia pen ama sungah tengkhawm hi. Halleluiah. Vantung Pasian gam pen nang sungah om hi. Halleluiah. Tua hun pekin Joseph na leng Pentecost Kha Siangtho hong tung nai kei vaw. Jesu na tuiphumna hong kigen nai kei, kamtuam zong kigen nai kei. Salvation a kici Jesu sisan zong kitam gen nai kei ama hunah. Ahi zong vantung ki-ukna ama sungah om ciangin tua vantung ki-ukna in amah tuam inah, muh theih loh Pasian pen a muh bang kek khat a om ciang, aw, ei gel bekpi aw, boss nu aw, nang tawh i mang, mun khempeuh a om Pasian in kei hong mu a, vantung ki-ukna ama sungah om ahih ciangin ah, tua vantung ki-ukna in amah tuam hi. Halleluiah. Hih kha hun tak ciangin ah tua vantung ki-ukna pen innkuan sungah hong zat dih hi ei. Halleluiah. Pawl sungah hong zat dih ei. Halleluiah. Tua in ah a cidam pawlpi le a nuam pawlpi le a hing innkuan, vantung gam malet, vantung gam hong ciamkholsak in Topa a cih pen hi. I Tedim labu a kisa pen a ciamkhol vantung nopna, tua innkuan, tua pawlpi hi. Halleluiah. Note na lawmte tawh na kithuah uh ciangin ah vantung nopna om theih nen, tua i ciapkholh theih nen in, tua vantung gam thu, vantung ki-ukna thu pen note sungah om hi ci-in Topa Jesu in a genna mah bang ei zong i nuntakna sungah tua vantung ki-ukna tawh tengkhawm dingin Topa in thupha hong hisak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Vantung ki-ukna i tate hong mop kul ei guai, bangbang ahi zong Moses hun lai in ah, a hoih le a hoih lote, Pasian tawh kituakte, a pate mah un Torah a kici maw, Israelte i kalsuan zia ding, thuhoih lama kalsuan ding, hilh, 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 gen, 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 gen mai. Hilh, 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 gen, gen mai, na tua cih leh Pasian tawh kizom lo ding a, vantung ki-ukna thu hi lo ding ei aw. Na tua cih leh Hebia Pasian tawh kilamna ding ei aw. Cihte amau gen, gen mai, tu hun tak ciang vantung ki-ukna in bang hiam, tuni in ah i nuntakna sungah vantung ki-ukna in ah itna tawh kidimna, mawhna kimaisak theihna, lawkite kampau banga pau lo a, leitung lungsim puakziate, khaih lungsim puakzia nei a, khaih lungsim bang lungsim nei a, Paul in ah note sungah Khazih ngaihsutna bang note sungah om hen. Khaih lungsim puakzia na nei un. I Topa Jesu lungsim puakzia bang note sungah om ta hen, ci-in ah Philippi Khristian mite kiangah khatthotna na pia kik zel tu sun in ah, vantung ki-ukna, vantung ki-ukna kici pen tuni in nang sungah, kei sungah a thakin om leh, hih in i nuntakna tampi tak, tapidaw nuntakna, kha nuntakna hong gualzo ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Hun a na nunglam i sak ni maw, den tak ciang vai tuamtuamte zong mi, tua ahih manin tuni in i nuntakna sungah bang peuh, bang peuh hong pawi sim zongin ah, vantung ki-ukna tawh i kalsuan leh, company a na sem zong, vantung ki-ukna, aw ka pumpi leipau ning in ah, thu um lo mite gamtat bangin ta in kampau leng, ka vantung ki-ukna, ka Khristian hihna, ka khammi hihna, vantung ki-ukna ka sungah hing taktak zo lo maw? Iplah luatna hi zong, deihgawh luatna hi zong, hazat luatna hi zong, hehsuak luatna hi zong, thangpaih luatna hi zong, tua leitung hong buaksuk tak ciangin ah, tua vantung ki-ukna i sungah hingsak ding in ah, tua vantung ki-ukna a kici pen Topa Jesu in mimal a neih ding deih manin ah, tua vantung gam thu a kici pen huasan tak a, hih lai lian ah om kici thei lo a, nang sungah, note sungah om hi. Halleluiah. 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 Tua ahih manin ah Pasian i salvation, Pasian i gupkhiatna a kici pen bangbang hi zong, ei tungah hong kipiasuk hi. A zui mite le a um mite nuntakna sungah tua vantung ki-ukna pen nuntakpih, zui, kalsuanpih ding, hilh ding, zui ding, um ding, tua tawh Topa Jesu in ah i nuntakna sung deih hi. Halleluiah. Halleluiah. I vekpi in dingto ni maw, i vekpi in dingto ni ei. Vantung ki-ukna, tuni in praise and worship teng pai lai vo. Praise and worship teng pai maw maw. Bang ei ta den a i Tedim lam uh sak. Singlamteh, singlam. Jesu ka Pasian min ka thei, tua min bek hi kei muan. Hong maizumsak ngei lo ding hi, lametna a hong kuan. Sapa ni. Jesu ka Pasian min ka thei, tua min bek hi kei muan. sungah khuavak bang nungta nga. Halleluiah. Nuntakpih inn sungah, kalsuanpih ding i pawlpi sungah vantung gam in ah note sungah om hi, i kepit thungetna teng kawm ding ei. Vantung Topa, nangmah tung lungdam ung ei, Topa Pasian aw. Minthanna uh Topa, nangman tuni biakpiaknate, i ciang nong tonpihnate lungdam ung ei. Vantung ki-ukna Topa Pasian aw, vantung gam in ah Topa, nangma gam ahih mah bangin mimal ciat nuntakna Topa, nuntakpih zui thei dingin Topa nangman nong deih a, innkuan sung ciat ah nangma ukna gam hong tung ta hen. Pawlpi sungah hong tung ta hen. Topa, dentak ciangin ah Topa Pasian aw, ka gen ding thute uh, thu hoih ka pulak ding thute uh, ka kikup thu ding khempeuh Topa Pasian aw, nangman hong tonpih inla, hih ciang nong zawhpih lungdam in, ka neih lai masuan khempeuh nangma hoihna tawh nong phungvuh ding uh tin, na mi Jesu Khrist min lungdam in nangma thu teng kong ngen uh hi. Amen. Lungdam hang ei le, zun suakte zun thai le ah, hiah board teng peuhmah hiah tun